12. 12. 12. 12. 12. Напитки. Nápoje. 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 Я пью чай. Piju čaj. Piju čaj. Pijem čaj. Pijem čaj. Я пью кофе. Piju kávu. Piju kafe. Piju kávu. Piju kafe. Pijem kávu. Pijem kávu. Я пью минеральную воду. Piju minerálku. Piju minerálku. Pijem minerálnu vodu. Pijem minerálnu vodu. Ты пьешь чай с лимоном? Piješ čaj s citrónem? Piješ čaj s citrónem? Piješ čaj s citrónom? Piješ čaj s citrónom? Ты piješ кофе с сахаром? Piješ slazenou kávu? Piješ slazenou kávu? Piješ kávu s cukrom? Piješ kávu s cukrom? Ты piješ воду со льдом? Piješ vodu s ledem? Piješ vodu s ledem? Piješ vodu s ľadom? Piješ vodu s ľadom? Здесь вечеринка. Je tady párty. Je tady večírek. Je tady mejdan. Je tady párty. Je tady večírek. Je tady mejdan. Tu je nejaká párty. Tu je nejaká párty. Люди пьют шампанское. Pije se šampaňské. Pije se šampaňské. Ľudia pijú šampanské. Ľudia pijú šampanské. Люди пьют вино и пиво. Pije se víno a pivo. Pije se víno a pivo. Ľudia pijú víno a pivo. Ľudia pijú víno a pivo. Ты пьешь алкоголь? Piješ alkohol? Piješ alkohol? Piješ alkohol? Piješ alkohol? Ты пьешь виски? Piješ whisky? Piješ whisky? Piješ whisky? Piješ whisky? Ты пьешь колу с ромом? Piješ kolu s rumem? Piješ kolu s rumem? Piješ kolu s rumom? Piješ kolu s rumom? Я не люблю шампанское. Šampaňské mi nechutná. Šampaňské mi nechutná. Nemám rada, šampanské. Nemám rada, šampanské. Я не люблю вино. Víno mi nechutná. Víno mi nechutná. Nemám rada víno. Nemám rada víno. Я не люблю пиво. Pivo mi nechutná. Pivo mi nechutná. Nemám rada pivo. Nemám rada pivo. Младенец любит молоко. To dítě má rádo mléko. To dítě má rádo mléko. Bábätko má rado mlieko. Bábätko má rado mlieko. Ребенок любит какао и яблочный сок. To dítě má rádo kakao a jablečný džus. To dítě má rádo kakao a jablečný džus. Dieťa má rado kakao a jablkovú šťavu. Dieťa má rado kakao a jablkovú šťavu. Женщина любит апельсиновый и грейпфрутовый сок. Ta paní má ráda pomerančový a grepový džus. Ta paní má ráda pomerančový a grepový džus. Žena má rada pomarančovú a grapefruitovú šťavu. Žena má rada pomarančovú a grapefruitovú šťavu.